عليكم. اليوم غادي نصحوا l'exercice 10 من لو كور ديال noyau masse et énergie. عندنا le bismuth est radioactif alpha. Le noyau fils est un isotope de l'élément thallium. Il peut se produire ou non une émission d'un rayonnement gamma. La première question, écrire l'équation de cette désintégration spontanée en déterminant A et Z. Donc, on a le bismuth se désintègre en noyau de thallium. La décroissance se fait en type alpha, décroissance radioactive du type alpha. Donc, l'équation va être quoi? Le bismuth, Bi, A est égal à 212, Z elle est inconnue. غادي يعطينا noyau ديال thallium اللي عنده A inconnu و Z 81 plus les noyaux d'hélium 4, 2. En appliquant les lois de conservation de masse et de nombre de charges, il y a هنا 212 غتعطينا واحد le nombre plus 4 و واحد le nombre غادي يعطينا 81 plus 2. Donc 81 زائد 2 غتعطيني 83 و 212 إلا نقصنا منها 4 غادي تعطينا 208. La deuxième question, déterminer l'énergie libérée par la désintégration d'un noyau de bismuth, puis déduire l'énergie libérée par 2 grammes de bismuth. أول حاجة غادي نحسبوا l'énergie libérée par la désintégration d'un seul noyau. Donc la relation اللي شفنا في الدرس هي l'énergie libérée هي la valeur absolue ديال le bilan énergétique. Donc خصني نحسب delta E من بعد ندير لها la valeur absolue باش نحصل على l'énergie libérée par un seul noyau de bismuth. Donc delta E d'après la relation اللي شفنا في الدرس هي delta M fois C carré. Puisque عندي هنايا un bilan énergétique, donc غادي نحسبوا la masse finale moins la masse initiale fois le C carré. Donc غتكون عندنا la masse ديال thallium plus la masse ديال les noyaux d'hélium moins la masse ديال bismuth, le tout fois C carré. Donc d'après les données اللي عندنا دونك عندنا لا ماس ديال البسموث عندنا لا ماس ديال التاليوم وعندنا لا ماس ديال لي نوايو دياليوم الفا. دونك غادي نعوض كل حاجه بلا فالور ديالها. دلتا او est égal دونك لا ماس ديال التاليوم هي 207,93745 بلس لا ماس ديال الفا اللي هي 4,0015 moins la masse ديال البسموث اللي هي 211,94562. دونك باش نحصلوا على لينيرجي ديال لو بيلون انرجيتيك بالميغا الكترون فولت شنو غادي نديرو؟ خصني نضرب في 931.5 باش تخرج لنا لا ريلاسيون ولا النتيجه مباشره بالميغا الكترون فولت. Donc après calcul on obtient une valeur de moins 6,21 méga électron volt. Donc il a pris l'énergie libérée غنديرو la valeur absolue ديال delta E وغادي نلقاو 6,213,105 méga électron volt. Donc هادي l'énergie libérée par la désintégration d'un seul noyau ديال bismuth باش يعطينا un seul noyau ديال thallium plus un seul noyau ديال hélium. إلا بغينا دابا نحسبوا l'énergie libérée pour une masse de bismuth شنو خصني ندير؟ Donc un noyau ديال le bismuth il libère une énergie اللي هي E libérée. Donc خصني نعرف ou خصني نحسب une masse de 2 grammes, il va libérer combien d'énergie?
اللي غنسميوها او ليبيري بريم. باش نقدر نطبق لا ريغل دو 3 عندي ان سول نوايو كيعطيني هاد الانرجي اللي هي 6.213105. بغينا نعرفوا 2 غرام ديال لو بسميت شحال ديال الانرجي اللي غادي يعطيني. دونك باش نقدر نعرف الانرجي خصني نشوف هاد 2 غرام شحال ديال لو نومبر دو نوايو اللي فيها. باش نعرفوا 2 غرام شحال من نوايو فيها ديال البسميت غادي نطبقوا لا relation de la quantité de matière اللي كتقول لي بلي n هي la masse sur la masse molaire واللي هي n sur na. انطلاقا من هذه الايكيفالونس نقدروا نخرجوا لو نومبر دو نوايو n اللي كاين في اون ماس m ديال لو بسميت. دونك لو نومبر دو نوايو غيكون هو لا ماس فوا la constante d'Avogadro sur la masse molaire ديال le bismuth. Donc on applique la règle de 3. L'énergie libérée prime donc غتكون هي هاد لا ماس 2 غرام اللي غادي نعوضوها بهاد لو نومبر دو نوايو n اللي هو لا ماس فوا na sur la masse molaire. دونك غادي نديرو هنايا لا ماس فوا na sur la masse molaire غادي نضربوها في الانرجي ليبيري اللي حسبنا في السؤال اللي قبل ولا اللي حسبنا في الشق الاولاني من السؤال وغادي نقسموها على 1. دونك او ليبيري بريم هي لا ماس ديال 2 غرام اولا هي لو نومبر دو نوايو اللي كاين في هاد 2 غرام فوا لينيرجي ليبيري سور 1. غادي نعوضو كل حاجه بلا فالور ديالها. ام هي 2 غرام دونك غادي نخليوها 2. ان ا هي 6.02 fois 10 à la puissance 23. la masse molaire ديال البسميت puisque ما عطاوناش la masse molaire غادي ناخدو a le nombre de nucléons a هو la masse molaire اللي هو 212 fois l'énergie libérée اللي لقينا اللي هي 6.213105. donc après calcul on obtient une énergie libérée prime qui est égale à 3,5285 fois 10 à la puissance 22 mégaélectronvolts. Donc un seul noyau de bismuth il libère une énergie de 6,213 105 mégaélectronvolts ou une masse de 2 grammes de bismuth il libère 3,5285 fois 10 à la puissance 22 mégaélectronvolts. La troisième question. Soit une source radioactive contenant à l'instant t égale à 0 un nombre de noyaux qui est égal à 28,4 fois 10 à la puissance 19 noyaux de bismuth radioactif. Pendant 15 minutes, un compteur a enregistré 4,484 fois 10 à la puissance 19 désintégration. Donc, on a la source radioactive اللي فيها le nombre de noyaux à l'instant t égale à 0. فاش دازت 15 دقيقة هاد لو كونتور a enregistré un nombre de désintégration اللي هو 4,484 فوا 10 أس 19 désintégration. donc هاد لو nombre de désintégration اللي سجل هاد لو كونتور donc غادي يكون هو لو nombre de noyaux à l'instant t égale à 15 minutes. دونك في الاول كانت عندنا 28.4 في 10 أس 19 نوايو فاش دازت 15 دقيقه هاد لو كونتور سجل لينا 4,484 في 10 أس 19 ديزانتيغراسيون بمعنى لو نومبر دو نوايو ولا 4,484 في 10 أس 19 نوايو. قبل كانت 28.4 من بعد ولا 4,484. donc pour la première question quel est le nombre de noyaux de bismuth présents dans la source à l'instant T1. donc à l'instant T1 le nombre de noyaux هو le nombre de désintégration اللي سجلنا هاد لو compteur اللي هو 4,484 fois 10 à la puissance 19 noyaux. بالنسبة la deuxième question, déterminer T1 demi du bismuth, le temps de demi-vie ديال هاد le bismuth. donc حددنا le nombre de noyaux اللي عندنا à l'instant T1 وعندنا le nombre de noyaux initial ديال l'échantillon اللي هو 28.4 في 10 أس 19. donc on applique la loi de décroissance radioactive اللي كتقول لنا بلي n de t est égal à n0 exponentielle moins lambda fois t.
لانكوني في هذه الحاله هو لندا. انطلاقا من لندا غادي نقدروا نخرجوا لو تي ان دومي. دونك باش نحيدو اولا باش نخرجوا هاد لندا غادي نعزل ان دو تي و ان زيرو في واحد الجهه، غادي نلقاو بلي ان دو تي sur n0 est égal exponentielle moins lambda fois t. من بعد باش نقدر نجبد لامدا اللي منها غادي نجبدو تي ان دومي، غادي ندخلو لا فونكسيون ln n de t sur n0 est égal à ln exponentielle moins lambda fois t. دونك هاد الجهه الثانيه غادي نلقاو moins lambda fois t est égal ln n de t sur n0. lambda غادي نعوضوها ln 2 sur t1 demi fois t est égal à ln n de t sur n0. donc إلا بغينا نجبدو t1 demi اللي هي l'inconnu t1 demi est égal، غادي نجيبو t1 demi لهنا وغادي نجيبو ln لهنا، غادي نلقاو moins ln 2 fois t sur ln n de t sur n0. كل حاجه غادي نعوضوها بلا فالور ديالها. n de t1 عندنا n0 عطاوها لينا في لي دوني و l'instant t هو 15 minutes. دونك ابري كالكول باش نعوضو كل حاجه بلا فالور ديالها غادي نلقاو t1 demi égal 5,66 minutes. Pour la dernière question, le nucléide de bismuth peut-il être utilisé pour la datation d'un événement avec la justification. donc باش نستعملوا واحد لو نوايو في لا داتاسيون ديال واحد ليفينمون كيخص لو طون دو دومي في ديالو تكون عنده اون فالور اللي هي كبيره. في هذه الحاله ديال لو بيسموت لو طون دو دومي في ديالو هو 5.63 مينوت، بمعنى ان لو نومبر انيسيال ديال لي نوايو ديال البيسموت كيخصهم 5 دقائق تقريبا ولا 6 دقائق باش ان النومبر دو نوايو انيسيال يوصل لا مواتي ديال لا فالور ديالو، حيت لو طون دو دومي في تي ان دومي عرفناه هو لو طون او بو دو لاكيل لو نومبر دو نوايو. اذا تي ان دومي هو لو طون او بو دو لاكيل لو نومبر دو نوايو initial arrive à la moitié ou bien le nombre de noyaux arrive à la moitié de la valeur initiale لينا. في هذه الحاله ديال لو بيسموت كيخص 6 ديال الدقائق باش لو نومبر دو نوايو انيسيال يوصل لا مواتي ديال لا فالور ديالو. بمعنى اخر هاد لو بيسموت دغيا كيديزانتيغرا دغيا كيتفتت، داكشي علاش ما غاديش يصلح لينا باش نستعملوه في لا داتاسيون ديال لي زيفينمون. باغ كونطخ بالنسبه للكربون 14 باغ اكزومبل عنده T1 demi ديال لو كربون 14 à peu près 5000 ans، بمعنى 5000 سنه اللي خاص واحد لو نومبر دو نوايو ديال لو كربون باش انهم يوصلوا لا موتي ديال لا فالور انيسيال ديالهم. دونك باش نقدر نستعمل واحد لو نيوكليد في لا داتاسيون ديال لي زيفينمون كيخص يكون عنده لو طون دو دومي في كبير. قد ما كان لو طون دو دومي في كبير قد ما كيعطيني دي فالور اللي هما اكزاكت. دونك غادي نقولوا بلي لو بيسموت عنده واحد لو طون تي ان دومي اللي هو صغير بزاف كي تري بوتي، دونك il n'est pas utile pour dater un événement. باش نستعملوه في لا داتاسيون ديال واحد ليفينمون كيلكونك خص لو طون دو دومي في ديالو يكون كبير. دونك في هذه الحاله n'est pas utile.